I'm so merry. Very many security detaches across the border of Uganda and DRC. I'm surprised that our students have been killed. Where was this security when these killers came to Uganda? Where was the security? Ekintu kya security kitandika nagwe ng'omuntu. Ekintu kikabaho in Kicwamba, ekintu kikaba kibaire Kasese, ningira ngu abantu abo abarikwita abantu abataine mbundu n'abashuma kandi n'abainazi because bokuba bari abantu abarikwenda obwebembezi, obwebembezi abarikubuha n'abantu. Mbwenu wareeba omuntu yatandika kuatakinga abantu abataine mbundu nikimanyisa ngu ogwe n'omunyabwoba, n'omushuma kandi n'omushema. Recently, kwita abantu kugyenzire kurikukanya. Not only that incident eya Kasese, naiwe waaba notambura n'okugyenda orikureeba enyima, naraba aha musirikare ahabw'okuba n'omukuumi w'obusingye nabaasa kukuteera eisasi akwite. Because we saw an Indian there being killed. We saw the honorable minister being killed by a security man. So tihariho guarantee as of today mbu you are safe anytime. Basoboka n'okuba nga tebalina bikozesebwa ne protective gear kubanga ne bwe balumba we bali nabo babatta, kati ne balumba abantu n'abantu babatta, kati ani anaakuuma munne? N'omuntu wa buriijo nawe baakugira ngu nobyama obworo ni bwingi tibukabaikiriza abantu kubyama. So government has to work hard to return to return to to return the situation to normality to normality either to make sure that the leadership performs delivers on the promise to transform the ordinary person such that the ordinary person works hard to maintain the peace. N'abasirikale bano beetaaga okuweebwa ebikozesebwa bwe biba bya either ebyokulwanyisa ebiri ku mulembe, ekyokubiri n'ebibayamba ku bukessi. Kwali bayinza oba abasirikale nabo bakettanga ffe, alingizayo bulingiza watala akatalabawo kuba nawulira mwami Museveni nga yakubye esuma yatulinze batuwe simanyi air cover biki. Kyonka kugira ngu NRM eremirwe, mbwenu shi yaaba eremirwe ebaasize neeha? Ebaasize naawe egyo erikwita abantu abataine mbundu? Ahabw'okuba NRM orikurwana orutaro rwayo, NRA, ekaba neereeba ngu yaasecuwaringa abantu abataine mbundu, yaarwanisa abaine embundu abarikubarwanisa. Abaana b'eishomero tibaine mbundu. Ahabwaki nooza kwita abaana b'eishomero orikumanya ngu tibaine mbundu? Nk'oku ari ngu naaza kurwanira kurinda obusingye omu Uganda omu, kigumire. Gavumenti eki ekaabaire neekora n'okukora n'amaani kureeba ngu omuntu wa buriijo yaagira obushoboorozi obw'okuba n'enju nungi, obw'okurya okuba n'ebyokurya ebirikumumara, obw'okubaasa kuheerera abaana be, obw'okubaasa kumaraho ebizibu bye nk'omuntu. Yaakurwara akeejanjaba, ebintu ebi aine kuba n'egyo capacity. Yaaba batagiine abantu bakaguma omuri egi mbeera ey'obworo, naawe waakureeta ab'amahe barikwingana ki, still hati nikyo ngambira UPDF ku eraabe yaagiire Congo ekateera aba ADF ekagira ngu hati twabaheza twabamara amaani, Reka tuze aha boda tubarindireho. Bakurosingire bata kuza kurosinga boda? Nikimanyisa ngu bakozesize abataka. Abantu okuruga omu mwanya.